Жәлар реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд ҳазҭо ашықәсазтәи абиуџьет рыдыркылеит. Убас ала, ахашәала 311 850 000 мааҭи артәоит. Аныхтә 334 460 000 мааҭи. Убасгьы адепутатцәа ахәаԥшны аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рҳәынҭқарратә фонд абиуџьет шьақәдырӷәӷәеит. Иара излаҳәо ала, 2024-тәи ашықәсазы ахашәалагьы аныхтәгьы 224 660 000 мааҭи артәоит. Асессиа аилатәараҿы рыбжьы арҭеит изакәанымкәа амаининг азы амыругақәа ззықәгылоу ралкаараан амыругақәа рнаҩсгьы атрансформаторқәа рымырхларц. Убри аҩыза азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адепутатцәа ирыдыркылеит. Усҟан ишаҳҳәоз, атрансформаторқәа рыда ҳәа иаҳӡбеит усҟан, аха атрансформаторқәагьы, ауаҩы акриптовалиута даҿызар, нас, аԥара ҟаиҵозар, убри ала, атрансформаторқәа имхтәуп. Нас, алашара рызнеиуазар, атрансформатор ықәугар, иҩны изаҿакызар иаҳҳәап, иҩны. Уи аус акәӡам изану, уа даҽакала иануп, уа иануп убас, абри, амаинерқәа мацара рзы, ааи, уаҳа акгьы. Ну, хазы акәзар, иашоуп, абри са садгылоит. Просто так никто трансформатор не ставит, уважаемые коллеги. Иллюзий нет. Человек специально, который хочет иметь аппаратов там больше 300, естественно, 800 метров силовой провод тянут для того, чтобы подключить трансформатор. С какой целью? Понимаете, в чём дело? Если у него даже есть оттуда куда-то ещё идёт ток, то если у него есть общая линия, то он специально всё это делает для отвлечений. Я считаю, что если мы хотим бороться с этим, то мы должны обязательно конфискации, естественно, в первую очередь трансформатор, если это имеет место. Ҳтәыла ауааԥсыра еиҳаракгьы зықәра мнаӡац аҿар ргәабзиара аиҷаҳара хықәкыс ишьҭыхны, азакәанԥҵаҩцәа аникотин злоу аалыҵ ҳреспубликаҿы аикәыршара амҩақәҵаразы азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Убас ала, хаҭалатәи анаплакыҩцәеи аиуристтә хаҿқәеи ахазхаҿыуааи аникотин злоу аалыҵ, насгьы иара азы ахәҭаҷқәа Аԥсныҟа рҭагалареи рыҭиреи рӡыргареи азин рымаӡам. Азакәан аусура иалагоит хәажәкыра 1 инаркны. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа рыбжьы арҭеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иатәу аҵак ҷыда змоу ацентр аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә усбарҭақәа ирыҵаркуа аҟаҵаразы, убасгьы Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иаҵанакуа аҳәаахьчаратә отриад аусбарҭа ахьӡҵазарц. Азакәанԥҵаҩцәа актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан. Иара излаҳәо ала, аҳәынҭқарратә маҵзураҿы 60 шықәсанӡа аҟазаара азин ыҟоуп. Анаҩс анапхгаҩы уи азы аӡбамҭа идикылар, амаҵзурауаҩы есышықәса иусура иациҵалар ауеит, аха 65 шықәса ихыҵаанӡа. Уажәазы иҟоу адыррақәа рыла ари азакәан аԥсҭазаараҿы аус ауа аҟаҵаразы аԥара маҷымкәа иаҭаххоит. Уи аган ибзианы иҭҵааны, шьаҿа-шьаҿала ҳазнеины иҳадаҳкылароуп анаҩстәи ааԥхьарақәа рҿы ҳәа азгәарҭеит адепутатцәа. Представленный законопроект регламентирует систему государственной службы, принципы государственной службы, порядок поступления на государственную службу, её прохождение, увольнение, права и обязанности государственных служащих, ограничения и запреты, связанные с государственной службой, требования к служебному поведению государственных служащих, порядок аттестации государственных служащих, порядок ротации, должности государственной и гражданской службы, классные чины государственных гражданских служащих, условия оплаты труда государственных служащих, социальные гарантии и другие аспекты государственной службы. Абри акыр ҵуеит, нас, ҳалацәажәоижьҭеи ҳара мацара акәӡам, ҳара ҳаԥхьа иҟаз апарламент алахәылацәа, урҭгьы ирыԥхьаӡон, сара иахьынӡасгәалашәо убысҟан, ирҳасабыз, насгьы азҵаарақәа убысҟан саргьы исызцәырҵит, ҳалацәажәеит, 800 миллион, 900 миллион рҟынӡа акәын усҟан иахьақәшәоз, аха иахьа аамҭақәа рҽырԥсахит, миллиард иацны, нас миллиард бжак ахьиасзар акәхап. Раԥхьаӡа иҳаргылаша ари изыбзоуроу, иахьа Аконституциа аганахьала уалацәажәозар, иара аамышьҭахь инеиуа закәан хадас ҳәа абас иуҳәартә амчра амоуп абри аҩыза азакәан. Еиҳарак нас аҵыхәанӡа ҳазнеиуа абиуџьет аганахьала ақәыӷәӷәара ду ҟанаҵоит, убри ауп ҳара нас еиҳарак ԥырхагас иҳамоу ҳәа избо. Егьи нас Тимур Адамур-иԥа иҳәан еиԥш, ажәалагалақәа иҟаҵоу, уи даараӡа ибзиоуп, ажәалагалақәа иҟаҵоу, нас арра маҵзура ахысны ауаҩы аҳәынҭқарра маҵзурахь днеит, Ԥырхага акагьы амаӡам ҳәа агәаанагара сымам сара, иамоуп ҳәа сыҟаӡам. Убри аҟынтә аԥхьа актәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылап, нас еиҭахгьы абри аминистр финансов зыхьӡаҳҳәо, уигьы нас длаҳадыртәаланы иара иахәҭоу, изыхәҭоу аҳәынҭқарра амаҵзура хәыҷык еилырганы, нас абарҭ рсиа шьақәыргыланы, уалафахәыла иахьынӡанеиуа, аҳәынҭқар, нас азакәан ишарбо ала, уалафахәыла зегьы-зегьы еиҟараны ироуроуп. Аӡәы 5000 мааҭ неиуан, егьи 15 000 мааҭ неиуан, ус зыҟалаӡом. Ари 15 000 мааҭ роуазар, зегьы 15 000 мааҭ роуазароуп. 5000 мааҭ аӡәы иоуазар, зегь 5000 мааҭ роуазароуп. Ари еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы ирыдкыланы ирымоуп, убри ала аус руеит, аҳәынҭқарра амеханизм аус алҵшәа бзианы иҟоуп ҳәа, нас ус унарбоит, иара апрактика аганахьала иуҳәозар. Аиашазы, аҳәынҭқарра амаҵзура анеира даараӡа ицәгьахоит. Уаҟа насгьы иаҳарак иалукаартә иҟоу иахьа аҭагылазаашьа иҳамоу уалаҭахыла аусура аҭара. Убри знык-ҩынтә иаҳҳәахьеит, иахьа агәынамӡарақәа нас Аԥсны жәлар ҳаҩныҵҟа инеиуеит, ари диашьоуп, ари диаҳәшьоуп, ари нас уалаҭахыла аус руеит ҳәа абас ацәажәарақәа анцәырҵуа, ари еиԥш иҟоу азакәан ҳадаҳкылар, арҭ рҩызцәа ацәажәарақәа ыӡуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Асессиа аилатәараҿы рыбжьы арҭеит Гәылрыԥшь араион Маҷара иахьаҵанакуа акоттеџьтә ҳабла аргыларазы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аконтракттә хыдҵақәа ргәаҭаразы адепутатцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиа аԥҵазарц. Агәаҭарақәа ахьынӡамҩаԥысло аргыларазы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аҟынтәи иазоужьу аԥарақәа рхархәара аанкылазаауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камки, Аԥсуа телехәаԥшра.